bon i nos vishon. Entrevista ku Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Dje liei tur dje djenga lei ta kaba, mi sinti ki mas tempu no. Ai mi ta poko slow. Mi wak aki nan asina aki, asina aki, asina aki, asina aki nos ta kompartié den e grupo. Òf tambe ta slow den grupo di WhatsApp nan e kantidat di hende bira hopi. Mi wak ki nos tin den e app grupo aki atrobe? Dje 5358, ok. Mi bai duna mi hendenan na Hulanda. I den time mi ta kompartié ku nan. I e pita aki por sali afó. Ok, asina aki. Nos ta live ku Ana Maria Pauletta. Update! Awe nos ta ban update un tiki. Shonan, kòrda bon, si bo ta bo tenchi pianan ta fo, hala na aden. Felis atardi pa bo na Kòrsou, felis anochi aki na Hulanda. Hala tenchi pianan aden, no sinti bo, no sinti nada. Bo komende gewoon pone bo kurason neutral, paso nos ta ban drenta update. Anto den e updatenan manera semper e kos por bira poko ferfelu. Bo komende? Nos a purba wak ke nos por haña pa join nos den e update. Nos a hasi un yamada den e den e um, post tambe ken ke join. De yu hende no a buska pa join nos update. Ke mende ora ke ta bai mi ku Ana Maria we troben ta kòrda bon. Si tin tema ku bo no ke pa nos papia di dje, um, na mi wak, na mi, na mi Google den pura. Hoeveel Facebook pagina bestaat? Uh, Ok, uh, Facebook pagina. Uh, ok, enta bisami, bisami solamente ku tin bo brindanan por ta 5000. Mi te imagina ku tin millones di pagina in Facebook. I men si bo ke, si bo ke, um, Ateki nou, ateki. Er zijn wereldwijd meer dan 60.000 miljoen actieve Facebook pagina. Esnan di kompanianan, bedrijfnan. Um, ke men di bo por skohe den e 60 mion ei un otro un pagina pa bo sigui si bo sinti bo dedan ta muchu largu, bo pianan ta muchu largu, bo tenchinan ta muchu largu. Hala nan paden. Kòrda bon, nos ta pidi bo tambe ku ora bo kabi wak e programa aki, no bai duna komentario den gruponan di WhatsApp, no bai lastra mi ku Ana Maria den gruponan di WhatsApp. E kosnan ei no ta yena nos saku ku nèt, nèt, nèt nada. E no ta yuda nos bai dilanti ni bai patras. Nos no ta gana nada ku e kos aki, nos ta siña pasobra nos ta stima e lugá. Um, mi wak un rato asina aki. Uh, ok, ke mendi, keda pendiente, kòrda bon. Nos ta bay nan ka sali un bay, un bay, un bay, un bay, un bay, un bay, bay. Nan mi chis kaba di hasi un par di kos chikito asina aki. Luti, bonochi, interesante ku abo t'ei. Hombo, Luti van den Berg, Jesus m'a sinti bo falta, mas dia bo a drenta avion ta keiru, mi no ta mira bo mas online. Bo no ta bisa mi nada di politica di Hulanda, Luti. Mi ta sinti bo falta inmensamente den e politica Hulandes. Anto eigenlijk, mi ta bisa un cos awor cu mi no a bisa Ana Maria cu mi ta bisa, pero mi ta buscando un hende pa haci programa aki hunto cu Ana Maria. Nan ta bafo djoba ami su lombo, e keda riba di dje. So, ke men di laga mi sa e cos. Ana, con ta? Bon tardi, bon tardi tur hende. Um, tur loke Javier a bisa promé, mi ta sekundá. Por favor, den e gruponan di app uh, ku ta bai rond einan, no screenshot e video aki, anto pone tur tipo di remarke. Um, pasobra nos ta hasi esaki naturalmente pa hiba e diálogo. Nos ta habrí pa kombersá ku tur hende, mi ta jammer ku bo no a haña Minister Cooper pa bini awe. No, esei si mi no a puntr'é, mi diskulpa einanan. Einanan. Kualke otro, kualke otro di e ministernan um, i òf parlamentarionan. Anto, um, bo sa ki ta pret? Nan ta app un minister bis'é Punto ta cuando sen Ana ta paga Javier. Ana bay paga mi? Please, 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 corrigi. Ana dia no paga. Ta corda kim a bisa bo así que sen? Mi ta corda. Anto kim así que sen tambe. Dus yeah. kiko nos así, ku nos no ta papia over de ora nos así, nos contribuir ku algo. Dus den cuadro de sei mi ta, mi ta, mi ta pidi tur hende pa por favor mira esaki como informacion, opinion di nos dos. Anto si abo tin otro opinion, nos ta abrí pa tende esaki. Si abo tende otro informashonnan ku nos no a tende òf ku bo informashonnan ta un tiki mas, ban bisa aktualisá ku esun di nos, por fabor join in den e kombersashon i diálogo, pasobra ta p'esei nos t'ei, pa nos papia. E trabou ta papia, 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 papia. Anto si nos stòp di papia e ora nos ta den un problema. Anto laga mi bisa boso un pida mas no. Ana Maria tin un programa cerca nos aki na foi dje tempo e m'a bisele cu mi ta haña cu e lo funciona miñon den comunicacion cu den politica. Ke mi loke mi ta put banda awor aki ta sigui stimula pa e lego maya cos aki anto bai drenta comunicacion. Bo comprende? Bo sta saliendo for di loke mi ta mira e dianan aki, mi tin gana di cuminsa bek cu Tabú. Uh, nos lamentablemente nos tin un caso di feminicidio den weekend ku a pasa ei. Um, cada un ta uno. Um, nos, nos corazón ta bati na momento ku nos tende um, ban bisa casonan grave asina ki sosode. No te sei so. Tabata tin e accidente, e hit and run tambe. Ku awe famia Magdalena ta pasando den un situashon sumamente difísil, dus mi kondolensha i forsa na e famia tambe di e mucha hòmber aki, tambe di e jefrou ku a pèrdè su bida. Asina bo ta mira ku diferente kaso ta ta presentá nan mes i mi tin gana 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 mes di kuminsá ku e programa Tabú atrobe, pasobra mi ta kaña importante pa nos ban papia over di temanan sosial ku nos ta mantené tabú. Hit and run ta un tema social. Unda sali ku bo ta dal un hende, anto bo ta sigui kore. Ki ta desaroyo social den esei? Mi tin mi tin ku bisa bo ku mi a buska sifrasnan, 2023 ta e ultimo sifrasnan ku tin di update, 85 mil hende muhé a wòrdu asesiná mundialmente, 60% werd gedood door intieme partners of familieleden. Ke men di e ta pisá aki na Hulanda. Mi ta tene e sifranan ei tambe skibí. Un di kada ocho. Sí, 40 pa 50 hende muhé pa aña. Un di kada ocho. Sifranan di na 2024 tabata tin 44 hende muhé. Sifranan ku CBS ta duna. E ta e ta pisá, e ta pisá. Mi no sa na Kòrsou kon e sifranan ei ta, si nos ta ñele. Bo sa, den temporada ku mi a bai buska sifra, mi ta duna un charla tokante di hopi sentro di bario ta pidié, by the way, tokante di suisidio. Anto mi a bai buska informashon kuantu kaso di suisidio tin na Kòrsou i bo ta realisá ku lamentablemente nos no tin sentralisá un kaminda kaminda ku nos ta ban bisa kolektá e tipo di sifranan aki. Ta organisashonnan ku ta traha djaserka ku e tema tin mayoria bia parti di e informashon. Dus den kaso aki, por ehèmpel, suisidio, Skuchami tabata tin parti di e informashon, pero Kuerpo Polisial tambe tin otro parti. No tin un lugá sentral kaminda ku bo ta haña e bista total di kasonan tampoko, por ehèmpel, di feminisidio, ku por ehèmpel no ta yega na e NGOsnan. Dus ta algo sigur ku nos tin ku bai traha riba dje. Pero e sifranan ta alarmante, kasonan di relationeel geweld, abuso relashonal ta kresiendo, esei sí nos por bisa. Nos tabata tin Stichting Slachtofferhulp ku a join awor aki huntu ku tres otro organisashon bira Uitvoering Justitiële Zorg. Esaki, sí, nan a join huntu ku loke tabata antes Voogdijraad, GVI, i tambe Jeugdreclassering a bira un organisashon, dus e kuaternan a bira un organisashon ku yama Justitiële Zorg bou di Ministerio di Hustisia i bo ta mira tòg ku nan tambe suman ketu bai ta yen ku kasonan di abuso relashonal. Lokual ta normal tambe pasobra. Laga mi pone esaki bon kla no. Abo su último trabou tabata na Slachtofferhulp. Slachtofferhulp, toch? Sí. Direktor di Slachtofferhulp. Ok, ok, ke men bo ta papiando awor di ki kos ku bo sa konkretamente di dje. Sí, sí, sí. Promé ku mi tabata traha na Stichting Slachtofferhulp, mi ta traha na Reclassering. Reclassering, sí. To Promé ku sena FMA? De, promé ku sena Mi sa su CV for mi kabes. M'a bin for di Hulanda, no mi kuminsá asina, m'a studia na Hulanda, m'a bin for Hulanda, m'a traha na FMA, Reclassering i Stichting Slachtofferhulp, despues m'a drenta politiek. Reclassering un di e lamentabelmente un di e temanan ku ta bin mas dilanti ta abuso relashonal. Anto entre abuso relashonal nos ta papia tambe ku delitonan di zeden. Dus eseinan ta temanan ku ta bini frekuente dilanti. Dilanti, ok. Bo ta sinti falta di e trabou Ana Maria? Tur dia. Tur dia p'esei mi ta keda hopi involved tambe ku e sektor. Pasobra mi ta haña importante pa tende tòg kiko ta sosodé den e área aki. Awor aki tin un organisashon ku a lanta di inisiativa di trahadó soshalnan hóben ku a lanta un asosiashon di trahadó soshalnan. Mi ta mi ta sostené nan 101.000 por shento pasobra mi ta kere nos mester di dje den nos sektor sosial den momentonan aki. Ku nan mi a bai Panamá aña pasá pa loke ta trata e konferensha mundial di trahadó sosialnan i probablemente pa otro aña 2026 mei nos ta serando un grupo pa bolbe bai atrobe e konferensia mundial e biaha aki na Afrika kaminda ku kada bes bo ta bo ta haña ban bisa mas konosementu bo por netwerk ku otro trahadó sosialnan di mundu i wak kiko ta temanan sosial ku ta biba i kiko ta desaroyonan riba e área sosial. Dus mi ta purba di keda den kontakto i mi ta bisa nunka bon sali pasobra tin un taki di trahadó sosial polítiko ku ta ban bisa move den e área polítiko pa kambia agenda sosial pa loke ta trata gobernashon. Dus ami ta yama mi mes trahadó sosial polítiko. Sí, enton tin un par inderdaad den politica ma ma smile pasobra mi conoce un par di nan cu en berdad ta hopi activo. Tin ora nan nan mester un tiki trae cortina pa nan no mester haña nan ya ku sierto problemanan den trabou. Mi konosé un par. Tin un par ku tin hopi gana di trata ta tradó soshal, nan ta yama nan mes tradó soshal. Tambe. Pero nos ta masha, mi ta maginá mi tur tur ban bisa tur funshon, tur tur estudio ku bo hasi bo ta orguyoso di dje i bo ta defendé i bo ta protegé mas tantu posibel. P'esei mi gusta ora bo ta yama bo mes tradó soshal bo mester tin e kredenshalnan pa yama bo mes tradó soshal si. Pasobra ta hopi duru nos a studia, hopi duru nos a traha pa adkerí e konosementu ku nos tin, pa nos por tin e título di trahadó sosial. Anto no ta tur hende. Bo por tin bon kurason, bo por ta hasi trabou sosial, bo por ta gusta ta den área sosial, pero e título di trahadó sosial bo mester a gan'el ku bo estudio. Anto nos ta gradesido i hopi kontentu ku awor aki tin trahadó sosialnan ku ta ku ku ta biniendo mas hóben i hóben aserka. Dus mi ta haña super great ku e área ta desaroyando. Sigur. Na mi na mi sekundá loke bo ta bisa nan pa e mundu di periodismo tambe no, nos tin masha hopi periodista mes ku nunka sinta den un banki, nunka a buska un kos pa nan studia den e ramo ei, pero di repente nan a habri social media, nan a bira e esun ku mas konosementu den e mundu periodístiko. Awor ki mes mi ta bezig ta dònder òp un di nan online ei, un tal meneer Rog, tur post ku bo pone tin kos di kritiká riba dje, nunka ta bai riba kontenido, semper ta kai den defensa, leuk en aardig, masha great ku bo ta hasié, pero laga nos hasi loke nos ta hasi semper, enton abo sigui hasi loke abo ta hasi semper, ta defendé e banda di medaya ku bo ke defendé. Nos ta respetá bo, bo tambe respetá nos. Simplemente esei ta demokrasia. Pero den periodismo, lastimamente, shonnan, tin sierto kosnan ku bo mester hant'é si ora bo ta bo ta den e vak. Si bo no por hoor en wederhoor, lubidá. Si bo no por ta neutral, mi ta na bo ehèmpel, no? Nan ta kai den defensa òf bati manera awe, nan ta bati bo lastrá bo tur manera ku tin riba Facebook. M'a pone awe post di Charles Cooper ku Big Pisas, Nan bon siman. Bosan niun ta reakshoná riba dje. Mi pone un di Ana Maria, bosan ke komé mata. Un saludo pa Stey. Bo no a pone bo post di siman aki ainda di bon siman, p'esei mi no por a ponele. Lo bo komprende kon ami ta analisá e kosnan, anto mi ta konta den nos team kiko nos ta pone pa e kos keda balansá. Pero no, esun ku ta kontrali di nan gobièrnu, eseinan ke komentá riba dje. Karamba, bai bai bisa bo minister bon siman no. Bo ta komprondé mi? Bo ta bin bisa mi e e ta djaluna. Mi ke meni ta djaluna pa mi tambe. Ami a dobla mi manga. Kuminsá traha. Puntra bo minister si el a bai trabou of e triba avion no. No, si no, bo comprende? Masha, masha simple mes. Mi kasá di ku mi kòrda ke ta kushinando ku mi kos bo zona aki den, pero no ta nada. Ey, bo a papia di e grupo hopi di trabador sosial, laga mi kai mesora riba nos otro tema. E grupo aki tin miedu ku aki un par di añanan no por kobra AOV? Wak, si, si, ta, si nos tin ki bas'é riba e diálogo ku tabata tin siman pasá ei, Lo bashí. anto re lubidá, lubidá ku nan ta kobra AOV, pasobra blo, blo bashí. E diálogo a resultá un frakaso, manera nos a premirá for di trempan. E hendenan ke mira akshon. A primintí, a papia kantidat di tempu kaba durante di temporada di elekshon, Parlamento a bai di akuerdo pa subi AOV durante di tratamentu di presupuesto shonnan, dus no ta nada nobo, a bisa kaba ku mester indeksá i mester subi e AOV, dus awor ku e diálogo aki ta ban bisa dessert de pasa de. E ta bisa duidelijk ku Parlamento no tin nada di bisa. E ta bisa tambe ku e pueblo aki ta fadá di papia so i sin hasi. Pasobra e aula di UOC tabata blo bashí. Blo bashí. Tur e akshonnan ku a tuma pa yama e siudadanonan i bin tende no a resultá i e si mi ta spera ta un mensahe kla pa e gobièrnu aki ku e diálogo ta done. Nos ta kla ku diálogo, ban kana e kaminda awor pa realmente drecha e AOV. Nos ta drentando temporada di presupuesto. Awe miembronan di parlamento a haña un training òf ban bisa informashon over di e presupuesto binti 26. Dus den kuadro di esei nos por kuminsá Esun kaminda nan a bisa ku 22.5 mion ta bai pa SOB, ami ke sa ta kiko SOB ta hasi ku e sèn ei. Mi ta kere nos por bien puntra na e kuenta anual mesora ku nos ta bezig aki na e kuenta anual di SOB pa nos update esaki tambe. Na mi bisa kos aki, foi añanan 2013, 14 nan mi tin hopi bista riba SOB pasobra mi tin tiki moeite ku nan mi bisela den mi palabranan koutelosamente ku tin ora bo ta hasi un onderzoek anto e ta bisa bo foi ora bo kuminsá ku e onderzoek ku een plus een moet drie zijn. Bo comprende? Anto p'esei mi ke mi ke un tiki mas detaye sobre eso. E ta e ta e ta bin e opdracht Sí. Fo'i trempan e onderzoek aki mi ta nabe, pero kòrda ku e resultado mester ta tres. Sí, un voorbeeld asina. Bo comprende? Pero pero mi ke sa mas kiko kiko SOB ta hasi konkretamente pa gobièrnu pa nan tin ku haña 22.5 mion un florin na aña 2026 presupuesto. Kiko pueblo ta haña bèk pa e sèn aki? Um, ta tin un reunion, bo ta papia di esun na parlamento awor ati, no? Weekend que pasa ei, saludo pa señora que skibi cuenta que kens di mi riba Facebook. Mi sa mes, mes que ta, Xiomara Kiko, mi sa mes que ta. Pero um, weekend que pasa na Hotel Dreams, tabata tin un reunion cu diferente accountant y tambe conseheronan di gobierno. Abo sa mes ko, Ana Maria? No, no. Bon sa. Pek ta tei. Pek ta tei, pek ta tei. Pek, saludo pa bo. Um, e, e kos di mas interesante no ta e reunion, e kos di mas interesante despues di e reunion, Pek, ke men di, e pidanan ei ama gusta mes, mes, mes di, di e enkuentro ku bosan tabata tin nanan. Mi tabata para den bo banda sin ku bo sa. Por ehèmpel, si mi djis bisa bo ku, na mi wak ki mi ta bisa bo. Mi wak na mi pensa ya ta sinti lié, lié, lié. Kiko mi ta bisa bo pa bo komprendé ku mi tabata para bandi bo, bandi bo, bandi bo. E palabra pagamento di kandela. Òf no, Pek? Pek, tin hende ku si nan haña asiento ta hoofdpijn doshei. Javier, tabata bai riba un tópiko ei, nan ta manda nos den e appnan. Nan ta, nan ta screenshot nos, manda nos den e appnan, pasobra nos nan no ke pa nos papia riba e tópiko ei, nan ke pa nos keda ketu, no bisa nada, hunga ròl manera nada no ta pasa. Pek tin kap nan sin kontestá mi telefòn, dus en ta, el ta skucha tampoko, ke men di. Bo komprendé? Aki nan ta di akuerdo ku Henry. E siman aki ta bai ta krusial, no solamente pa futbòl, sino den gobernashon tambe nos ta bai mira algun moveshon, mi ta kere, durante di e siman aki ku ta duna. E palabra mobilisá, Pek, ora bo tende e palabra ei, ta bisa bo algu despues di enkuentro na Dreams? Laga mi sa, pasobra nos ta wanta te einan, mi no duna bo muchu kos tampoko pa hendenan ku no sa, no tin informashon, nan no mester, bo sa, tene lanta. Sigui tene lanta riba nos Tene lanta riba entrevista. Pero, pero bin bek Ana Maria AOV concretamente. Con ta hasi soluciona e cos aki? Wak, e ta un tema sumamente dificil, Pero nos mester kue toro na su kachu. Si nos no kue toro i separá e diskushon. Tin dos kos ku nos mester papia over di dje, ku ta indeksá ku ta pará den lei, ku nos tin un par di aña ku nos no a indeksá, i bo tin subida di AOV. E promé ta. Aparte di bestaansminimum. Eksaktamente. Dus e promé ta kumpli ku lei. Simpel, nos no por, bo no por, si bo kue, den lei tin pará, si bo hòrta bo ta bai será. Dus si bo, si tin pará tambe ku bo mester subi hendenan su AOV, bo tin ki subié. Dus den kuadro di esei ta promé stap ku den e kaso aki señora Charetti America pasobra mi ta mira un par un par di minister, mi ta no menshoná nòmber, pero tin un par di minister ta post manera ku ta nan ta esun ku tin ku di subi AOV. Den e kaso ku e ta pará den man òf e ta pone den man di minister di SOA pa hasi. SOA ta si, 100%. Ke men kada ken por abri un momento aki ta kos normal. Ta meskos ku kuenti bashí premia ei di Jason ku nan a rob'é FG, kit'é FG broma kuné. Korektamente. Dus e minister di SOA ta esun ku ta responsabel pa subi esaki. Dus ta señora America Francisca mester sali i enfrentá e komunidat aki bisa ki dia e ta bai kumpli ku lei. Anto si bo no bo kumpli ku lei, bo ta yega na un akuerdo ku e siudadanonan. Mi por kumpli a mesun kos ku hasi ku hopi otro den sektor di enseñansa, den sektornan sosial, a bisa mi no por kumpli ku bo awor aki, pero asin ki si mi ta bai kumpli ku bo den den e espasio di tempu aki mi ta bai kumpli kumpli ku bo di e sierto forma aki. Nos no mester skonde tras di subida di penshon, AOV, hasi manera ta un totalidat. Nos ta fayando ku lei komo gobièrnu. Tur instituto, órgano di estado a bisa esei. Resientemente Ombudsman tambe a kaba di bisa esei, ku nos ta deskumpliendo ku lei. Anto esei ta for di aña 2000, promé ku nan mi bisa mi ta for di aña di 100.000 aña pasá, ta for di aña 2022, na momento ku nos tabata tin kresementu ekonómiko real, Nos a kuminsá ku inkumplí ku e lei aki. Anto nos tur sa ku kresementu ekonómiko real a kuminsá na aña 2022 bin ariba, dus for di e aña ei nos mester paga e hendenan nan indeksashon. Si ta un florin, dos florin, dies florin, mester duna e hendenan nan sèn. Anto despues e kombersashon ta sigui den kon nos ta subi AOV paulatinamente pa yega na e bestaansminimum. Dus ora bo bisa A, mi tambe bo tin ki bisa B tambe. Anto nos ta hala kakiña awoki ku diálogo ku yuende no ta bai hunga ròl manera ku ah ta paso nos no tin sèn, pasobra e kosnan no ta bai bon. Na momento ku ta tin sèn nos a skohe pa plama e sèn aki di di formanan ban bisa Amen ke ni bisa kampa hasi kampaña, hasi hasi dushi, pone muzik, pone banda, pone Ana Maria, na mi puntra un kos ku bosnan den parlamento niun no tin kurashi di puntra. Ami no ta kome di Kòrsou ora ku mi bende un aviso ku gobièrnu di Kòrsou nan ta paga mi pasobra mi a hasi un trabou. Pa si, paga mi kompania. SOB a yuda paga kosnan den kampaña? Mi por bisa bo pasobra mi no sa. Pero e rumor ta insistentemente ku a usa e instituto i organo di SOB pa filtra sèn pa aktividatnan di kampaña tambe, entre otro merkadeo. Kosnan ta keda yega di hasié? Mi por bisa mi ta minister, dus si ta asina, SOB mester sali splika. Bo ta polítiko, bo sa kuantu aña sin aña minister, minister, Na mi bisa bo rato. Na mi bisa bo rato. Den añanan 90, 2000 bien ariba, ku nos ta sinta na mesa largo na Raad van Minister, pa hasi pregunta, mi ta yong yong, sin barba, sintá patras pa saka potret. Tur bia ku pone un polítiko over e plachi finansiero, insa. E realidat ta ku SOB su montante a subi den último añanan aki mas ku dies mion. Esei ta un realidat. Dus e montante ku tabata tin presupuestá den tempu di mi gobièrnu pa hasi e trabounan di SOB ku mester ta kontrolá por ehèmpel bo jaarrekening, kontrolá trabounan di ontvanger, tabata rondó di djesun mion florin. Entre e añanan di 2021 bai kue awor aki nos por mira ku e montante a subi ku kasi 10.000 florin. Mi tin mas di pidi bo un kos públikamente? Klaro. Mi ke pidi bo si bo por a saka pa mi di 2021 pa 2020 pa awor aki 2025 of 2026 eigenlijk kiko ta lokual ke lo subi kada aña anto Ana Maria ami ta poste no abo ya nan ta kobo mama yama bo tur tipo di e koi ta kansa mi. Ami, no worry. Ah, no worry ku esei naturalmente mi ta haña hopi erg paso mi mama Bo mama tin mas ni pasa con Mi mama ta un masha lief mes, otrobandista del alma, un señora di 82 Stima kachó. Ku stima kachó, mi ta mete ku yuende su mama, dus mi ta mira pakiko nan lo tin ku di mete ku mi mama, pero e ta un muestra di ku na momento ku bo no por diskutí na nivel di kontenido, t'esei so a keda bo. Anto e ta slip kai hopi fásil for di mi schoudernan. P'esei yuende por bin bisa mi, "Señora Pauletta, keda ketu, no papia, bai wak ki bo ta hasi." En ta den bo man pa ami keda ketu si òf no. Boka ken tabata trae, un tabata dun'é di kome, un tabata ponele papia, un tabata bistié, dus un tabata disidí tampoko ki ora e ta sera òf ki ora e Bo ta ta pone mi kòrda riba un gran polítiko hóben. Anto hopi hende nos tur ta critica tin ora nos tur ta bisa e e gek e bole post cos aki nos tur, pero mi ta gosta su Ok, wak gedrevenheid. Views nan? Sí, bo sa, bo Mi ta pone mi por pone kòrda. Mi views nan wak riba mi telefon, e ta yega na 1 mion. Sí, nos ta 2.7. No, bo, no, mi ta kompetí. No, e na sí, mi no ta No, bo ta kompetí. pone mi kòrda riba Joel di MFK, Joel ku ta medewerker, e siman aki, e ah, sorry, 2.8, mi bira wak den por aki. Den por aki. E dia nan ki su kurason ta dolí. No, pero mi ta gos'é, paso el a para pa lokual ku e ta kere den dje. Tambe ta gos'é. E ta para pa e hende ku e ta sostené den polítika, e ta para pa e organisashon ku e ta sostené den polítika, el a konta su historia pa ku su organisashon polítiko i bandanan. Joel, bo tin mi respèt pa lokual ku bo a hasi i nanan. Anto e kos ei nos mester Aunke tin bo mas keda hende. Para bo so. Aunke bo keda No, no para para bo eso, so. para ego primer minister, ego pek te queda para. Ego pek pisas. Ego pek te queda para. Por cierto, nos ta tende ainda wa konta ku si nan a yama e reunion si of no. Awo, laga nos sigui bai, pasobra nan mi explica be kos manera ta, nos ta bai rápido awe, pasobra mi yuna kabi bisa mi kòrda bon, e palabrashon ta ku 8'or sali kas pa nos bai truki pan. Eso. Nos a di AOV. Den siman tras di lomba aki, nos a selebrá 15 aña outonomia. Eigenlijk, pa mi ta franko ku bo, mi no sa ki nos a selebrá. Anto, e mi ta pone e, mi pone, mi mustra, bo ta wak e shon aki? Mi wak. Bo ta wak e shon aki? No, esaki. E no, No. mi pone bon, no. No, mi ta wak bon. No, bo ta wak e shon aki? No. No, mi imposible, mi imposible, no. Pero mi kere wak pa wak bo mes. Si bo ta konsiderá ku PAR a hasi un bon trabou pa hinka nos den outonomia ku nos ta aki, enton no bisa mi ta pueblo skohe, pasobra bo sa bon na pueblo skohe. No. Pueblo skohe na final de kuentas, sí. Kon ku para keda tabata tin diferente. Promé ku tur kos mi ke bisa públikamente ku no ta di mi partido, pero sumamente great video di señor Joel Plet. Señor Joel Plet a traha un relato di 2000, anto esei ta un petishon públikamente tambe, pa sigui traha mas. Hasta promé ku 2010 tambe. Dus a kana un proseso pa yega 2010. Kaminda ku a bai diferente referendum, kaminda ku tur hende tabata tin oportunidat pa hasi uso di nan stem, pa bisa ku nan ke sí òf no, ka enkaminá e kaminda pa yega loke awe nos ta yama 10 10 10, ku ta nasementu di pais Kòrsou. Diskushon si ta outonomia, si ta dia di outonomia òf dia di pais Kòrsou. Mi ta laga eseinan pa ekspertonan diskutí. Pero mi ta kere nos a kana un proseso sí ku pueblo, ku na final de kuentas pueblo a disidí. E desishonnan ku a keda tumá, por ehèmpel, ku loke mi ta haña lamentabel ta, na momento ku a disidí ku lo bini ku un aparato públiko, ban bisa diseñá di un otro forma, na momento ku e gobièrnu ku a sinta, e promé gobièrnu di pais Kòrsou, nan no a ehekut'é. Dus bon por bisa ku ta para pone riba papel, pero esun ku a ehekut'é ta gabinete. Papia polítiko. Papia polítiko. Sorry pa dale. Me sorry pa isa Scott dale, pero no lubidá ku 10, dia 10, dia 10 di òktober, dia 11 di òktober, Gerrit Schotte tin preshon riba dje na su porta di kas di ex-minister di PAR tambe, entre otro, pa kuenta nan di hospital ku mester la bai, ku mester la bula bai Hulanda, tur e kos ei. Kon nan ku ta bin dilanti, anto No, e kon nan no. ei un dia ku nos tin papia riba nan si. Durante di e investigashon pa tramentu di hospital nobo, tur e kos dilanti. Sí, mi sa. Entre otro, ku tabata tin reunionnan kasi, pero esei ta kontinuashon di gobernashon. Ora ku bo sinta den un stoel, E stul ta kayente, bo por sinta na momento, e stul ta dushi, pero um, elekshon a bini, ba tene par afó, abo a kai sinta den un trein ku ta kore kaba. Demokrasia pone ku para keda afó. Demokrasia pone ku para keda afó, ba sinta den un trein ku tabata moviendo kaba. E trein tabata tin moving parts. Un di e moving parts nan, manera bo a duna komo ehèmpel, tabata hospital nobo, ku a tuma bien desishon enanan ku no a kana korektamente, pero un otro tambe tabata ta yega e ban bisa disolvé e diferente lagnan di gobernashon ku nos tabata tin, tuma desishon ken ta bai bira SG, ken no ta bira SG, ken nos ta nombra komo SG, ken ta bira sektor sektor direkteur na GMN, ken ta bira sektor direkteur na VVRP, ken ta bira na BPD, Tur e e akshonnan konkretonan ei bai Hulanda bai firma, nos ta kòrda ku ta señor, den e kaso aki Hefmin pa partido MFP, señor Osepa, ku no ku tabata tin totalmente un otro filosofia promé ku nos drenta dies dies. Dus e Joel ta parti moroso, Joel ta No, no, sigui bo, sigui bo. Dus e e e bo bo por bisa ta un un kontinuashon di un trabou ku Partido Para inisiá um, i mi i mi por bisa ku mi ta orguyoso ku e kaminda ku awor kana asi. Mi no ta maginá mi ku ta ta fásil. Ni pa par ni pa e gobièrnu nobo ku a drenta, kual gobièrnu ku e tabata ta, mirando e peso di e kambio ba misa di struktura estatal ei. Pero ku kosnan a bai robes di 2010, nos no por ninga. Ami, ami ta, e historia ku mi ta konta kada bes ta ku den un di e hopi, um, kiami ku nan ku ta tin e, e akuerdonan nan a firma ei, um, ai, dje konferensha nan ei. Slotverklaring. Slotverklaring, si, slotverklaring aki na Den Haag. Ami ta tei, mi yabe GB, GB Jaba, GB de Wind ku tabata dirigí pa pa Kòrsou. Anto mi ta kòrda nos a bai dal un ròntje, mi ku ne Den Haag bin bèk i nos a kòmbersá un tiki bla bla bla, di bin nos ta traha huntu na Extra, mi nos nos konosé otro bandanan bon. Despues nos a yega bèk, su ta sinta pafó ta Emily ku su tim tabata paden, hendenan mas serka di dje so tabata paden, ku Zita nan tabata paden. Nos a yega bèk, a sali un woordvoerder bisa nos ku nos a keda kla. Tur hende a bin paden, miembro di Konseho Insular di man, par, di tur hende ku ta tei frente op den tur su miembro di Konseho Insular, pará na rei huntu, tur hende ku kelki den man, keshi den man, bo mester Hollandse kas na masha dushi mes. Anto, ban di mi, ami tabata pará ku mi, e tempu ta voice recorder, asina aki pa Radio Hoyer por a haña. Anto, un ex, dos ex miembro di Konseho Insular ban di otro pará, ta bisa otro, Ki nan a firma? Ke men nan a bai Kòrsou, bai bati, bai sin sa ki karaho yu hende a firma ki nan. Foi dje nan kos tabata robes kaba. Foi dje nan nos tin ku awe no por indeksá aov. Den gobernashon bo ta mira esei hopi bia ku e parlamentarionan, den e kaso aki miembronan di Eilandsraad, hopi bia ta keda pafó di e toma di desishon. Grandinan aki. Bo ta mir'el durante di añonan, añosnan, bo ta mir'el hopi ta kom voor ku pero ora nos no tin papia over di e parlamento of e eilandsraad, nos tin papia di e rol di parlamento. Parlamento den den forma ku e ta funshoná den momentonan aki of den pasado si e ta e ta funshoná di un forma optimal. Realmente e parlamentario tin un bos, e e parlamentario ta representa realmente e ciudadano of e ta representa su partido. Dus ta discusionnan cu mi ta haña cu cu como pais nos ta bisa nos tin nos falta nos no tin autonomia suficiente pasobra nos tin hopi deficit democratico den Reino. Nos mester geschillenregeling, nos mester di ba bisa mas bos den Tweede Kamer. Pero nos mester hinka hand in eigen boezem i wak nos propio trias politica si e ta funcionando realmente manera nos ta desea pa proteha democracia di nos pais. Pasobra finalmente aki un par di aña nos yun ta pasa shen binti aña na bida. Dus despues un par di siglo nos nos no tei mas. E pais aki si tei pa siglo pa siglo pa siglo i generashonnan ku ta bini. Dus nos tin ki laga nos e pida ku nos ta hasi mas mihó atras. Anto bo tin ki wak e konteksto di e tempu, bo tin ki wak ken tabata tei den e tempu, pero pa nos diskutí riba konseptonan mi ta haña e lugá a yega. E konsepto parlamento. Manera nos ta skohe awor aki, manera ta funshoná awor aki durante di e último 15 añanan aki, e ta sirbi e pais aki manera mester ta? Anto mi ta haña ku ta un diskushon ku nos tin mag di hiba ku otro. Mi tambe ta kere. Pero mi ta kere nan ta konsiente pasobra durante di e último speech ku a wòrdu hibá dia di outonomia último ei, diferente lider polítiko a tresé dilanti, lider polítiko òf ban bisa lider di frakshon den parlamento. Ken ken te aki? A tresé ta bai. Mi konosé meneer si no mashá, dus. No, no. No, mi eh, ma kom de ma ma konosí kuné si den parlamento, pero mi konosé mashá. Pero ma si último simana aki den mesun app groep ku nan ta manda nos nos kosnan ei, ku el a para pa su loke e ta e ta kere den dje i su prinsipio. Bon bon el a hasi, bon bon. Anto mi mi sa kiko presis, pero e gai aki sea bo gust'é òf bo no gust'é, ami tin hopi bia mi no ta eens ku loke ke ta skibi, tin hopi ta bisa e Joel esaki no. Joel esaki, pero ok mi no ta duna ningun komentario ni nada, pero mi ta gosa hende ku ta para pa loke nan ta kere den, para pa prinsipio, anto ser loyal. Sí, sí, sí. Esei ta importante pa ami, ser loyal na bo organisashon. Keda ku rèspèt pa tur hende, keda loyal. Awor, e kos ku Terrence ta bisa aki nana no, nèp demokrasi. Ami ta konsiderá e kos aki 100%, mi ta te asta bisa bo ku pa ami good corporate governance, anto esei ta shonnan a título personal, no bai bisa Ana Maria nada den trabou, ta un sistema pa krea korupshon, un sistema pa pone amigu ku amiganan pone enanan. Nos tur sa 2010 mester a pone e SGI ku bini. 2010 wanneer SBTNO bisa talena ta geschikt mester a ponele. Despues dje nan niun hende no a a respeta SBTNO mas. Semper nos a bisa ora ei ku ta konseho dus for di konseho bo wijk af. Anto p'esei nos haña hendenan no kapasitá riba sierto posishonnan. den nos No, comunidad. no den SG nan so, no den den e aparato so, pero den esun um, semi-público tambe. Tambe, Dus den e tambe. NV nan como miembro di bestuur um, di cierto raad van commissaris nan, tambe bo ta mira ku e hopi bia SOB su consehonan ta por pone un banda pa cualke motibo. Um, na, um, gobierno ta haña esaki toch necesario, e persona aki toch a mustra ku su experiencia ku e ta kapas, ta ponele toch, ta nombrele toch. Den, Awo mi den tin un amigo ta warda mai 3 aña of 2 aña pa nan dune un, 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 un nombramentu den un dje, un di e komisarianan. Nan kere dune un di nan, pero un di nan kaminda no tin plaka den dje. Ta ki bosan ke, ki bosan ke pega e draai anto? Ke tin yena gasolin bai, bai, bai atende kon ai kuné? Ore, ore mi ta, mi ta, mi ta bisa amigo di bo, ey, wak bon. Pasobra tin, tin otronan ku nan por ofresé bo. Si nan ofresé bo esei, ta, ta balansá e ora kon, kuantu nan stima bo. Sí, yuhu di kiko bo ta ora ei. Ei, awor una bes, una bes, ta úniko miembro di MFK mi ta mirando aki riba nawe. Una bes Joel tene kontak ku minister di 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 GMN. Abo por a tende ku nos tin habemos minister o no habemos minister, ma mira awe un kos ferfelu riba riba Curaçao punt nu, um, e asuntu di um, ken me koi? Um, e asuntu di Gaming Control Board ei. Ku tur e miembronan papiando di SOB, papiando di STBTNO, papiando di miembronan di raadnan ku ta wòrdu nombrá, papiando di rumornan ku ta bai rònt. E koki, e koki, el a dal mi, el a dal mi. Tur, tur, tur e miembronan di raad a babai. Anto e ta e te e tempu, dus e e momentum ku nan a babai ta ta laga hopi pa spekulá. Pasobra awor aki ku minister no tei mas, anto kòrda ku minister tabata um, ban bisa e, e parti di gaming aki tabata su baby. Su baby no, sí, biamentu bai Malta, bai kiko, bai kiko, zundra tur hende, lastra tur hende. Lastra tur hende, biamentu bai Malta, bin ku profeshonalnan for di Malta pa pa hinka henter e sektor den otro. E sector aki lo a laga miyones y miyones y miyones, nos lo a paga tur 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 cos for de sector di gaming, locual no a resulta asina ei, bo ta mira el den e presupuesto di pais Corsou awe, cu e cen cu a presupuesta pa online gaming no t'ei, y awe tur e nos ta tuma nota cu tur henter e bestuur a disdi cu nan ta baha bay. Awor rumornan ta bisa, nos ta papia over di rumor, pero rumornan ta bisa ku e tin hopi link ke echo ku minister ta den su difikultatnan, ban bisa hasta hudisial, ku esaki tambe lo ta por tin ka den kashi di Trona ku tin te maken ku kosnan ku tin over di online gaming. Ami ta haña manera bo ta bisa i manera hopi di e personanan den e commentsnan tambe ta bisa, mester sali duna klaridat. Nos mester No, haña no klaridat. verwacht. No, no, no verwacht. Laga ami Pero mester bis'é. haña sierto forma di klaridat. Ken ta minister awor aki? Bo no ta beniel, Abo laga ta, ami abo bis'é ta pa bo. Laga ami bis'é, Ki na ami, mishi na ami bis'é. minister Pisas sintá n'e mesa ei? No ta minister Silvania su baby? Dus si minister Silvania ta minister ainda, ku e e e kartera di finansas ta kai bou di dje ainda, ki mishi minister prome minister sinta einan? Ku kua outoridat e ta sinta einan? Tende Ana Maria, MFK ta haña un brevet Petje af pa nan tur lokual ku nan ke manda, nan krea un sistema pa nan por laga wòrdu bai muri, nan sa kon ta hasiel e ke mende nan tin un si, no bai muri no e palabra pa pa e kos e kos silensiá, si silensiá anto Anderson ta tin koi si mi no ta ekiboká lachi diestres e ta ta yam'é. Pero pero esei ta MFK ta kampion. Meskos ku bosnan ta kampion den bosnan netwerk ta esei ta esun ku ta dei. Ora bosnan ta sintá, esei ta par su sistema, MFK ta kampion, Bosnan no kampion. ke sa update na aki. Wega, wega, wega. Diku probechá aki bagere. Diku, no aki mi ta saka koyo chai pasado. Pero bo sa kiko mi ta haña great? Nos kuantu bia nos a himba e kombersashon aki? Mi te sintá akinan Masha ketu normal, bai. sí, masha normal, masha normal. Masha normal. Así Pero que bueno, MFK así que haña un, un pluimpje, a mi duna un palabra di cultural, un pluimpje den laga ko di keda quieto, anto laga kos bai bai drumi numa asina ki warda wak ta bin kuné. Pero hecho ta así, shona, great nos yega na tema aki nos views na kuminsá subi, pero hecho ta así ku nos mester sa kon ta pare, no, na mi na mi dun'é e me, shonan, e loke mi ta bisa aki, m'a bis'el e ora ku Renox a kore ku Suzy, m'a bis'el e ora ku Moses a kibra ku pais, m'a bis'é ora ku Elsa a bis a bisa ku e ta sali for di man i entregá asiento, m'a mira m'a bis'é ora ku um kin a mi yape ku barba ei saka bosnan, ku tabata saka bosnan, um Um, El Ayubi, Nasser, Nasser. El Ayubi a sali for di for di inanan, m'a bis'é ora ku nan a anunsiá Eugène Rhuggenaath komo lider di partido par, ku no tabata tin sufisiente hende den sala sintá ka sali pafó. Anto laga hendenan si bira wak lié kita kada numa. Ku No, tambe no, pasobra mi ta mira Luti su su comment si nos no tin commercial break. Sea, E ke bai kue un coffee popcorn. Mi sa kiko sea, Luti ke Luti bai kue. Luti tende ku ta wak e programa aki den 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 badkuip drumí sin ta wak e programa na aki. Pero m'a bisa kos aki simpel. Bosnan problema di partido atendé den bosnan sede. Bai Lindberghweg atendé ku bosnan asuntunan idenan òf bai sosiedat di siegu manera bosnan a hasi kuater aña pasá ku bosnan no a bini bèk nunka mas pasobra ora bai laga bosnan ku miembronan no sa nada mas bai atendé bosnan asuntunan den bosnan sede. Laga e asuntunan di gobernashon wòrdu atendé den fòrti. Anto ke esaki bisando esaki shunan mi ke split anto hopi na serio Kiko ta problema entre partido ku nan minister? Anto mi ke split kiko ta importante pa gobernashon, pa pais. Mi ta apresiá lokual ku sindikato CBV a hasi ayer anochi bisando nan no ta bin meta den asuntu aki. Esei ta nifiká ku bo ta para pa e pais, bo ta para pa pa sin wak e persona. Nada kontra di e minister, e ta disidí kon e ta hasi, kiko e ta hasi, kuantu e ta hasi. Pero ami ke split e kosnan. Bai atendé ku bosnan, sorry pa palabra di un ratu, bosnan shitnan, bosnan shushinan, bosnan paña shushi, Lindberghweg. Laga e kosnan di pais pa atendé den pais. Bosnan miembronan a pidi un reunion, no laga pa ta paso e reunion no ta wòrdu yamá dentro di dos siman manera bosnan statuto ta bisa, esei ta e konsekuenshanan ku bosnan ta keda zundra otro, rabia ku otro ku tur esei na riba social media. Bai atende bosan kos den bosan sede. Laga gobernashon keda na pas manera mester ta pa mi. Simple as that, toch? E i realisá ku gobernashon ta mas grandi ku Lindberghweg si. Dus tin mas hende ku no a no no ta votadó di MFK. Nan tambe ke sa ken ta na minister di finansas. Dus no por ta e tipo di di temanan aki nos no por bisa ku ta tema di partido MFK. Dus Abo nos ta haña ku Código Javier Silvania ami ta haña. Dikon abo no ta haña? No, paso e gie tur tur kaminda por tin un guia di akordo. Mi tambe yega manda un shef di na mi konta boso un kos. Ami un un shef di mi na korant yega reklama mi ku un kos bis anto despues bin un karta ku mi ta eens kuné. Mi di kuné mi no dole kabes tra mi karta un slag pa bai. Pero Javier, e no ta bai pa diferensha di opinion. Awor aki nos ta den un otro, nos ta na un otro nivel. Awor kin ta bai pa, ku tur respet, ba manda un grandi. Awor aki ta bai ku ta akusá bo di ta korupto. Korupto ke men ba kuesem, bo ta ladron. Ba hasi algu ku ta ku ku fondonan, den e kaso aki públiko, sen ku nos tur a pone den bo, ban bisa, den bo, bou di bo responsabilidat, aparentemente bo hasi algu inkorekto ku nos tur su sen. Anto esei ta e e doló di e e gobièrnu aki, pasobra no ta bai pa un partido polítiko, mi ta papiando kon kualke gobièrnu, ken kua pòpètje ku lo tabata sintá na e momentunan aki, den e kaso aki ta Minister Silvania, pero kua pòpètje ku tabata sintá, e problema ta ku e pòpètje ta wòrdu akusá di korupto, ku e ta ladron, ku e ta kriminal, ku el a inkumplí ku lei. Anto esei mester atendé kuné. No ta pasobra e shon a yama yu hende a tira na e otro shon su kara ku e ta mand'é den grandi, e otro a yam'é algu ku tin ta maka ku su seksualidat. No ta bai pa tiramentu di palabra pa otro. Awor aki a kaya den Ministerio Públiko. Pero wak, pero wak di nan, wak di nan. Pensioen a kai aden. No, no, no. Ministerio Público no a kai aden. No, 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 no. Ministerio Público no a kai aden. A bai duna keho na Ministerio Público, pero kòrda bon ku lei di integridat ku MFK tin diestres asiento pa kambia ku nan a keda sin kambia elekshon anterior den 2021 ku Americo Today a kuminsá traha un konsepto ku nan a bent'é riba Kate Martina pakiko nan no a presentá e konsepto. E lei di integridat ei ta bisa bo ku ta ora ku bini ku Ministerio Público haña ku tin sufisiente Base pa kuminsá un onderzoek riba bo. E ora bo tin ku ba. Ainda no tin e base ei. Bo ta komprendé mi? Si, si no tin e base ei, pakiko amo tin ku ba? Amo tin ku lanta mañana minta bai traha, bi su kas, su bachi ku su kamisa baila bai traha. Pero esei ta algu ba misa ba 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 enkaminá e trayekto. Esun a bisa ku bo ta korupto, e otro a bisa bo tambe ta korupto, a kuminsá enkaminá e e trayekto aki. Bo ta bisa MFK tin ku di asendé su asuntu. Banda di e echo ku minister a insultá un lista largu di hende kaba. Ki bo ta kere ta e motibu dikon nan ta bisando, pidiendo awor ki minister pa entregá su asiento? Si Dikon e no lista largu di hende aki no a bai OM bai bai entregá keho pa smaten lasten kontra di minister? Esun ultimo aki a disi ke ta bai. Señora Maria a bai tur kaminda. Te mester te a pidi despensa. Ami sa ken mas por a entrega. No, ah, Rock por entrega. En señora Rock por por bai pa Smarten Lasten, pasobra ta mas seguro ni skibi riba Facebook. Lo Martinez por bai pa Smarten Lasten, pasobra. Bo nos nos no sa si nan a entrega keho. Nos no sa si. Awo, awo, bosnan de den nos, den oposicion, nos no? norma, den, den, den inter e proceso aki, anto bo ta tendele di diferente caminda, cuanto mas hende mester keda insulá. Los fi nan bai Ministerio Público of no. Nos mes, como Como hende ciudadanonan también. den pais aki, cuanto mas nos por sinta acepta e cos manera e ta Awor aki? laga mi hasi pregunta aki hopi stret na bo. Anke bo ta medewerker, bo no ta esun ku tin ku call the shot, ta bo lider di No. fraccion tin call the shot. Pero mi tin Correcto. sigur ku e ta skucha awor aki, mi tin sigur ku e ta bisa e e Javier, bo hasi pregunta bo ta stroba mi. Pero meskos otro partido den oposicion tambe, Giselle, e pregunta aki ta na bo, señora Larmonie tambe ta na señora Larmonie. Ta bosan ta bai trek e garoshi djabièrnè awor? E, e petishon wòrdu hasi pa. No, pero mi ke men, mi ke men ku bo bosnan ta bai, bosnan ta bai entregá un moshon di deskonfiansa kontra e minister, bosnan ta entrega garoshi? E reunion ta yamá pa entregá un moshon di deskonfiansa, tòg? Ah, no, e ta komishon sentral e ta. Pero e yam, e reunion ta yamá tambe pa tende, si mi no ta ekivoká e ta públiko, reunion públiko e ta. Públiko e ta? Oké, ora por bin un moshon. Por bin un moshon. E reunion ta yamá pa haña klaridat riba e loke awor a keda bisá tantu di señor Silvania komo señor Trona. P'esei e partidonan a pidi tambe pa por fabor laga señor Trona haña espasio pa papia. Pasobra normalmente den un reunion te minister ta papia na nòmber di su diferente, ban bisa diferente institutonan ku ta kai bou di dje. Den e kaso aki dor ku ta trata e persona a bisa e duna espasio na e persona, den e kaso ku señor Trona, p'e tambe por papia liber. den e reunion di Parlamento. Esei ta e reunion di djabièrnè awor. Pero Alvin ta kinan? Alvin, ken ta bai trek e garoshi? Bosnan komo oposishon ta bai entregá e moshon kontra di e minister òf bosnan ta bai laga koalishon entregá e moshon aki? Paso E ta join. Como di? Join no. Cuanto no, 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 tin tempo mas, no tin tempo 10 mas. minuto 8 tin. E Sí, no, siguiente, no, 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 e no. siguiente, e No siguiente. nabo yun sistema, nabo programa E de coordinar, siguiente, e siguiente, e siguiente. Siguiente, siguiente, siguiente. No, mi ta worry. Sí. Laga e contesta den den e chat. Alvin, ken ta bai trek e garoshi pa e e minister aki of pa e e e caso aki? Bosnan como oposicion ta bai trek e garoshi of bosnan ta bai laga coalicion mes deal cu nan paña shushinan den Staten tambe? No mende? Esei mi ke sa. Anto, um, obi bon si periodista. Luciano, saludo pa bo. Parlamento ta su trabou i inkluí. Esei Alvin ta kontestá. Alvin, polis bo ta. No kontestá mi ku manera den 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 mundu di hustisia nos ta bezig traha ku otro. Mi tata traha ku bo, no ami. Um, kontestá mi pregunta ku mi ta hasi bo. Bosnan ta bèlga Yoshi dor di pone e moshon riba mesa òf bosnan ta laga e partido mes hasié? Pasobra un kos ta sigur, Si bosan laga e partido mes hasiele, e ta sinta warda te dia OM disidí ke ta sali. No lubidá, ta bini aserka ku OM pa kuminsá un investigashon kaki un aña bo ta tende algu. Bo no tende maña meinta, ni djaluna meinta otro siman. Ta ki un aña bo ta tende algu, Ana Maria. Ke men di nos ta den un kaminda segun ami ku e koki ta bai doof pòt. E, e, a mi ta gusta, esaki yama updates. A mi ta gusta papia ku mas klaridat ku mi por, ku e bèrdat ku mi sa, te kaminda ku mi sa. A pidi e shon pa baha, manera mi ta komprondé. Promé ku e reunion di djabièrnè. Dus kiko ta bai sosodé den e reunion di djabièrnè awor ta dependé un tiki di kon e aktitut i desishonnan ku a wòrdu tumá den MFK tambe. Pasobra e realidat ta ku un moshon di deskonfiansa di oposishon su so lo no tin e sufisiente asientonan i votonan pa por pasa. Dus den kuadro di esei nos lo por tresé dilanti, nos por mustra nos nos ban bisa no no nos malkontentu, nos por trese dilanti ku bo no por papia asina ku ámtenar, kiko ta e presis e e akusashonnan ku ta wòrdu tresé dilanti, pero na final de kuenta si e moshon subi mesa ku ta ku sosten di MFK e lo por pasa. Awor a pidi e e minister pa baha kaba. Dus den kuadro di esei awe ta pasando. Ken a pidié pa baha? Abo sa paso paso e koi miti un tiki, miti un tiki. Mi no sa presis na nomber di persona, ma komprendé vanuit di direktiva di e partido. Anto den direktiva di e partido, si mi no ta kiboká, ta C. van Heydoorn, si mi no ta kiboká señor Jung tambe ta miembro di direktiva di partido MFK. Anto naturalmente bo tin bo prome minister, lider polítiko. Ke mas tambe bo a bisa? Señor Today tambe ta den? Mi no sa ku meneer Today ta den direktiva, sino den e diferente komishonnan aktivo. Mi sa ku tabata tin elekshon di direktiva den e temporada aki ku nan a inkorporá señor Today aden. Mi sa ku tabata tin un komishon si basta fuerte di kampaña liderá entre otro pa señor Brownbill, pero no vanuit komo miembronan di direktiva. Dus e e direktiva a a a pone nan standpunt even komuniká nan no a komuniké públikamente ainda. Dus e e e esei ta pone ban bisa e dinámika di e reunion di djabièrnè aki unu unu partikular. Pasobra oposishon a pidi e reunion aki. A pidiele a base di e dokumento, no dokumentonan, e video ku e sonido, e sound ku a lèk. Despues ke sound ei a lèk, a keda bini yen otro pida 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 kos ku a resultá na e situashon ku nos ta awe. Anto tur e kosnan ei nos mester tuma nan na kuenta den e mundu polítiko aki, den e mundu di gobernashon aki, kiko ta bai sosodé djabièrnè òf durante di e siman aki. Anto komo suidadano ta importante pa abo ta na altura pa sa kiko ta sosodé no solamente den bo gobernashon pero tambe den e diferente ministerionan. So mientras nos ta bezig ku e kos aki, bo ta kere nan aki tin kabes pa atendé AOV? Bo ta kere nan aki tin kabes pa atendé CMC? Ata un un miembro mas a babai. Fo'i CMC einanan. Bo ta kere nan tin kabes pa atendé ku e situashon di ambulans ku ket bai ta keda di keda unu ku ta ku ta di preokupashon ku FKP. Bo ta kere nan tin kabes pa atendé ku FKP? Dus den kuadro di esei ta importante pa nos por haña un resolushon pa e kos aki anto pa gobernashon por sigui. Pasobra wak e ta stanká, e ta stanká, e ta stanká den Kua ken ta minister, ken no ta minister, ami ta nen wara ki nan pida, abo ta nen wara ya nan pida, mi ta saka potret kuné, pero e ta ei si, e ta bai live, pero un otro no ke no ke ni mir'é banda dje. Dus e ta stanká, e ta stanká, e kot e tur hende ta riba un hansha, tur hende ta den den un situashon di di tenshon, miembronan di e partido ta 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 den tenshon kiko ta bai pasa ku tantu e lider polítiko ku nan partido pero tambe esun ku nan a vota p'e. Dus tin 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 un un ban bisa grado di preshon ku awor aki mester yega na un resolushon kuné. Anto únikonan ku por yega na e resolushon ei ta gobièrnu. Mi no ta papiando di partido, mi ta papiando di gobièrnu. Abo ku bo partido atendé den bo sede. Kiko bo ta hasi den bo partido? Gobierno, gobierno. Kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai keda ke minister ki no ta bai keda ke minister ki ta bin otro minister. E kon ei ta kosnan di gobernashon di pais. Korekto, korekto, korekto. Ami, ami ta, ami ta kansá di e, e sistema di goberná na Kòrsou ei. Um, anto ta manera ku ta pafó di, pafó di gobernashon tur kos ta tuma lugá. Ta den un restaurant, antes tabata bisa esun, atrobe mi ta bin bèk riba bo, antes ta bisa esun di par. Nos ta bes ta perde akseso na entrevista ku kada bes ta di dos bia kaba. Um, Anders tabata bisa ku esun di par tabata wòrdu goberná na uh, Albasha, nos ta yam'é Alpara, tempu ku mi tabata den, den, den periodismo, bo ten, bo, bo den ta politika ainda. Probablemente no ta ni tei. No, bo no ta tei e tempu ainda, no. Nos ta bisa ku ta wòrdu goberná, òf wòrdu formá, òf atendé inanan, awor aki nos ta atendé un otro kaminda. Nos ta tende gobernashon te den nos ta disidí, nos ta yega na akuerdonan. Um, Engelbert José pa gani hode bosnan tin. Ta tur djaluna bosnan ta kansa hende su chip i bo lider mes temporada tabata minister di hustisia yen kos robes. Engelberto, pakiko bo tin ku bin riba e model aki? Bo tin mag di kritiká, pero ki bo ta gana ora bo bin riba e model aki? Bo ta kere ku un di nos ta spanta? Anto bo sa, na mi splika bo un kos. Tin ora mi ta gusta bai loro, pero no den publisidat. Bo ta hopi ridículo. Bij deze nos ta yama bo feliz anochi te un próximo Doei doei. Sí, ku payasadanan ke ami ta tolerá no mas, mi ta kla ku nan. Pero Ana Maria, ban pa nos yega rekta final pasobra ku, ey, futbòl bo a wega? No, mi no a logra di bai wak wega, mi ta haña sumamente lamentabel. Mi ta hopi kontentu si ku nos a gana dia dieskuater aki. Bo sa dikon mi no por bai wak wega dia dieskuater tampoko. Lo mi ta lo mi tin ku mi ta mi ta hasiendo un estudio awor dus lo mi no por bai wak wega tampoko. Pero mi ta ta manda tur bon vibes pa nos team. Nos tin un chèns real awor aki pa realmente drenta bai e siguiente level. Dus Trinidad and Tobago bin bon prepará paso nos Blue Wave ta kla pa risibí bo, anto nos ta sali viktorioso sigur sigur ku Dios su poder. Dus mi ta super kontentu. Bo ta mira e union di e team, bo ta mira e union di e públiko. Ora ku e bai bon òf e bai ménos bon, ta nos tur huntu a a karga henter e proseso aki shownan pa mi nan ta kampion kaba. Dus ami ta sumamente, sumamente kontentu. Mi no ta kere no tin niun yu Kòrsou awor aki na Kòrsou òf pafó di Kòrsou ku no ta selebrando e e e gana aki i tambe ku ta proyektá tur positivismo pa e tim por sigui i nos realmente por drenta den mundial despues di e ronda aki. Dus ami ta ami ta sumamente kontentu. Mi ta haña pasobra di MFK manda mi un app bisa mi bisa na Maria ku tin ora nan tabata sinta nos no por a yega cheleo asina aki. Den entrevista ku? No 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 den WhatsApp. Mi tu manera ta busca modo di ku ta bosan falta ku nos tabata gana tempu ei, pero E okay. e e um awaki e e e e slang den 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 marketing bo ta bisa slogan Sí. ta um awa seru kai tapar su falta. Solo sali tapar su falta. Keda No, no. bisa, basta bo keda bisa, tapar su falta Pero tur e kos ta ta un okay. kultura, segun mi den nos kultura di kulpa un otro, enton mi ta te hasta di No, bisa bo no, ku den entre den dos otro mil partidonan bon ta mire, anto mar No, señora no. Maria Liberia Peters a bisele. Dia ku Ana e tabata Maria, den su debakel. Ana Maria, 2012 pa 2016, tur kos boso tabata kulpa Gerrit Schotte pe. Kada un kos ku pasa, bos, ora boso haña e lift seka, seka defunto Jaime Cordoba, e lo dun, dun boso pali bida bek pa den parlamento, bo ta korda e tempo ei? Boso haña un furia, kuminsa kulpa Gerrit pa de laatste chance. Javier, mi, mi tin mag, nos falta net tres sekondo. Sí. Mi tin mag, mi tambe bai hopi abou aki. Sí, no, dal bai. Ta tin su motibu sí. Di e gobierno ei si no ta kuater sinku hende kai será. Ah, ma komende bo. Danki. Ok. Mi ta finalisá ku esei. Ey, pa esnan ku ta sigui nos tur siman, otro siman si nos no ta ei. Siman mi tin ku break. Ma komende? Awor bo no t'ei. Ah, bo si por t'ei. No, no. Pero uno ta bai, bo no com comporta ku bo no No, mi ta ku vakantie otro siman. Atrobe? Bo ta Eh, pone eh. na bisa ku bo ta bai vakantie atrobe? Bo ta biba riba Ana Maria, vakantie kon Ana kon Maria, kon mi ta bai? tra, mi ta tra tres trabou. Mi tin mi trabou di 40 ora pa siman, mi tin entrevista ku, anto ainda mas mi ta yuda ku mukis tambe, ke men di mi tin derecho di bai maske ta dos bia pa aña vakantie chikitu, kòrtiku, Bai sosegá mi kulpa, òf I no? e señora ku ta kushiná na banda ei meresé tambe. Sí. Dus enjoy, enjoy boso vakansi, disfrutá di bosan vakansi. Bo telefòn ta keda abrí, sí? Mi telefòn ta Wak, keda. wak, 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 ke señora. Wak, wak, ke señora. Mi ta dom. Permitié, net di, net di permitié, maske ta un bia e wak e updates nan di dia, ando kaba paga e telefon bek. No, pero, pero mi ta bai ku tuisje tambe, ke mi sa ku mi tin hopi tempu, no. Bon tin hopi, no, bai, bai. Enjoy bo vakansi, disfruta di bo vakansi, bo meresé esei. Nos ta wak, si nos ta haña un otro hende pa nos join, mi ta Laga kere mi ta sa. bon pa Sí. nos hasi ele den koppel huntu of mas hende mes. No mester ta di Sigur. par, por ta otro hendenan tambe, no bo mester ta parlamentario, bo mester ta medewerkers, bo ta No, hende no. importante, bo ta interesante pa nos dialogá, duna update di loke nos sa pa loke ta trata bienestar di nos pais. Ami ta habrí pa sostené esei. Dus nos ta wak si e programa ta bai otro siman. E ta Alvin pa siye ku bo. Ami E ta ta Alvin. open. Yeah. Alvin, Jael Plats, Joel. Sí, Joel, si e ta interesá pa hasiele, basta nos por keda ku respet pa otro. Dus ami, ami ta open. Ami ta open si tin un otro hende ku ke join e programa di update. Pasobra mi ta kere ku, mi ta kere otro siman ainda tin mas kos pa update. Pa update, sí, sigur, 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 sigur. Ey, Shonan, danki tur hende ku ta huntu ku nos. Ana Maria, danki pa bo tempu. Den inisio m'a bisa Ana, mi diskulpa, mi ta den pantaya, mi tin ku bisa Ana Maria, pasobra mester mantené respèt, pafó di pantaya nos ta bo Ana numa manera, manera Ay. semper, pero mi diskulpa pa e kos ei. No worry. Tin un tema mas ku mi ke papia ku bo, bo no ke papia di bo dje, no? Kio? E tema ku bo no ke papia di bo dje. Mi ta puntra bo kada bes riba dje den WhatsApp, bo ta, bo ta, bo ta desviá e tema ei. Tabata un placer, mensen. Feliz tardi. Dusha tardi na Hulanda. Bon nochi na Hulanda. Eh, wak, wak, wak un comentario den later aki. Ki mi tin contesta un hende asina aki? Ay, chos, mester bai ku Silvania i Trona. Deus, e manera ki ke mira Silvania ni Trona tampoco mas. Bo ta wak ku e, e, e comunidad ta cansa. Mi ta comprende nan. Mester bin claridad kiko ta sosodiendo, shonan. Mi ta di acuerdo ke shon ei, pero no bin bek si ta poco cruel. No bin Laga bek nos, si ta poco laga cruel, nos no. keda riba e tópiko. Sí, Ah, sí. ami ta bisa di si bo, ami ta yest un challenge. Asina mi a crece den politica tambe. Ora ku mi ke sinta na mesa grandi, anto duna mi opinion, mi mester bai ku contenido. Mi ta bai ku mi map boy mi man, pa mi ta esun ku tin mas kontenido na e mesa ei sintá. Pa ora hende ta papia over tópiko, mi keda boka yen djente sin por partisipá pasobra mi no ta dominá e tópiko. Mir'é komo un reto pa nos ban challenge otro riba tópiko. Bin ku bo tópiko, bin ku bo kontenido, bin ku bo argumentonan. Argumento bashí nunka, nunka, nunka lo no gana ningun diskushon, shunan. Papia over di man hende, tati hende, bai bini, sera bo boka. No ta gana diskushon. No ta gana diskushon. Úniko manera pa bo gana un diskushon ta ora bo bin ku bo tópiko, ora bo bin ku bo argumento, anto bo por konvensé hende a base di bo argumentashonnan. Tja, esei ta 100%, anto seka nos e siman aki nos a laga hopi kos bai. Si bo no ta bo nos a laga hopi kos bai, pero ta yunga kaminda ku nos ta bolbe hala e e e e e liña bèk. pa asina nos keda mantené e lokual ku nos a krea riba e plataforma aki, ku ta un kantidat di hende na tinu ku ta sigui e plataforma aki. Ke men di, mi ke pidi nos hendenan pa ni mas, si bo sinti nos tambe bai muchu abou, mane tin ora mi tin ku laga menki bai, bo komprende? Mi por mi por tene, ya ta su opinion e ta, dus mi por tene duru, ke men por ta tin ora un ta slip fo'i dje, mi por tene duru. Pero si ta su opinion, e ta karga responsabilidat pa lokual ku ta slip fo'i dje tambe, sin ta mi responsabilidat e ta. Pero nos ta purba di e plataforma aki pa nos deal ku otro nechi, diskutí fuerte ku otro. Ora nos ta por telefona, nos dal un serbes, kombersá, manera mi tin masha gana mi den e kuensa mi dal un sapato. Ana Maria, yo. Comprende, ami no un dominó kuné, pero mi a comprende ke ta hopi bon. Dus, bo, Sí, no? bo tin foi bon kas pa bo por duna un sapato, manera mi a No, comprende. Ami no no. sa. Ami ta, mi sa ku Lili ta ki banda nan, pero mi ta konosí pa parti sapato. Ningún problema de. Danki pa semper. Chao, ayo. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku.